tous et à toutes et bienvenue sur Narlex in Game. On se retrouve aujourd'hui pour du Thronebreaker. On continue cette magnifique histoire. Donc on s'était laissé avec plein de cadavres de Nilfgaardiens. Et là nous avons une petite bête à tuer. Le campement abandonné. Alors, les cartes toujours, popoc, hop, j'ai du feu, c'est standard, donc il y a 2 runes, pas oublier. On va enlever ça, donc on a cette carte là, c'est parfait. Je vais la jouer dès le départ, toc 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 toc. Peut-être changer ça. Voilà, bon, ok. Direct, ça envoie du lourd. Again and again and again. You mad? Don't shake that! Ça fait un peu chier. Clairement. This could hurt! I'd hoped we could solve this some other way. Voilà, on va l'enlever. Je vais en avoir besoin. Je vais en avoir besoin. Ouais. Kind nettles, hungry like a wolf I am. J'aime pas ça. Eh oh, boost. Alors, Farmahagam! allez tous brûler en enfer. Oh non. Je passe. Bon. J'ai au moins de quoi brûler les petites bébêtes et les reculer. Donc c'est pas rien. We're the best regiment in the whole plowing north! Everything all right? Les nains en première ligne, bien sûr. Ça va de soi. Et une bonne petite lampée de bière. Ça fait toujours du bien. Bon, par contre, à moi. Hein. Faut jouer. Ça porte un peu de cul, hein, quand même. Oh, ils ont fini, là avec les bœufs. Merde, alors. Watch your heads! On va commencer à brûler certaines choses. Alors du coup je le retire. Je vais prendre ça. Et Rosa. Quick and painful this'll be. Voilà. Et là j'aime bien. Ça brûle un peu partout. C'est ça. Là par contre j'aime moins. J'aime moins. Largement moins. We got a job to do. Je te cale là, hein, d'accord. C'est pour ça qu'il faut à tout prix qu'ils soient OP, les unités. Les dégâts qu'il prend. Oh, il va me bouffer la meilleure.
bigger they are, easier they are to target. Alors, d'après un tour, des vaisseaux sur une unité est présente sur la ligne opposée. Détruisez c'était. Oh merde. Même ça c'est pas bon. Voilà, par exemple. Oh la salaud! Ça fait mal ça hein. Non! Oh là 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 là. C'est quoi ce truc? My spirit's willing and how, but Fear not. We shall achieve our goal. Ouais là je suis niché. Ha ha! Leave it to us. Ça fait un peu chier parce que j'ai chopé. Bye bye. Ah ouais, forcément. Forcément cette carte là va y passer. Hein. À moins que... Ok. Elven Blarney. Je termine le tour. Ça va. Ah ouais quand même. Alors là, je peux faire ça, ramener... Ouais. As ordered. Looking to dance, mate? C'est chaud quand même. C'est chaud, c'est chaud. Autant que je tape. Voilà. Je passe et on voit ce qui se passe. Oh, le bonheur de la victoire. J'ai un peu stressé là. Ah, beaucoup de cadeaux. Ça tombe bien, je n'avais plus beaucoup de bois. Bon. Faut aller par où? Va falloir monter. Ouais. Une belle ligne droite du coup. Je sais pas ce qu'il y a sur le passage. Par exemple. Ah. The Lyrian force had reached the very heart of Isgith. From every branch, vine and shrub hung leeches and ticks by the dozen. Swollen with blood, their abdomens glistened, glowing red in the misty air. Air so putrid it set Maeve's head to spinning. She paused at a moss-covered boulder, pressed her flushed forehead against its cool surface. Her soldiers passed by, pallid, filthy, drained. She wished to say something, lift their spirits, but instead a cough rattled her breast.
Suddenly, splashes, all around Meve in the water, Ok. as if a rain of fist-sized drops had begun to fall. The Queen lifted her heavy gaze. Seemingly on command, ticks and leeches dropped into the warm, soupy waters, then clumsily wriggled off toward a dead alder grove. Weapons at the ready! The Queen roared. Close ranks! The Lyrians quickly converged, formed a wall of shields, and crouched behind them. Terrified, they stared as a multitude of eyes flashed open midst the branches, while revolting, muck-covered beasts rose from the gurgling waters around. Meve silently uttered a prayer. Hail Military, Great Mother, Maiden and Crone, ever have us in your care. Oh la vache, ça va être un combat des plus difficiles. Éliminer Gernichora. Alors, hein, bataille histoire avec Banane. Donc, il n'y a qu'une manche. On va voir comment ça va se passer. Si le combat est sympa ou très facile. Mais je pense pas qu'il soit facile. Bon, ça j'enlève, ça j'enlève, ça j'enlève. Oui. Bon. Everyone, rally to me! Death is only the beginning! Hey? Pourquoi pas. Et... Watch your heads! Ça me fait une carte en... Majesty! These parasites! mal. They feed on her blood! Ouais. Alors, je vais lui enlever ça, mais je vais prendre les deux cartes. Army's a waste of time for one like me. Alors, ensuite... Voilà, on les déplace. Don't need no weapon! How quickly the scales tip. Hey, hey, don't toss that. It's perfectly usable. Never had your kneecaps broken. Ça peut être pas mal aussi. Parce que ça inflige que 2 points de dégâts sur plusieurs unités. « 5, 6. » Eh, c'est beau, non? Bon, faut quand même que je joue. Waiting for a personal invitation! These ghastly beasts can be slain. They can be overcome. Voilà. C'est fait. Ça aussi c'est fait. My scars? No, they don't hurt. Ouais. On me dit pourquoi pas en fait. Parce que 7 et 7, 14, 42 il reste. C'est pas plus mal hein. Come here! Let's dance!
Ça les ralentit bien. Remember that unwarranted arrogance kills, slowly and insidiously. Yes, I know. Yes, I know. Water is a poison. You can try to win them all, but you won't. Et voilà. I believe it's dead. J'ai eu chaud quand même. Hein. J'ai eu chaud. Of the battle in Isgith, Meve remembered very little. It seemed a nightmare, its details a haze, the sensations very real. Midst a thick fog, she fought in a frenzy, desperately hacking at the scourge that advanced from all sides. In the end, silence fell over the swamp. Its boiling waters lay calmed. The ticks and leeches were gone, while Gernichora lay among rotting leaves, covered in blood, unmoving. But still a fearsome sight. Burn the corpse, Rasped the queen. and we move on. The soldier's eyes darted about in a series of silent glances. It took Meve a moment to realize the difficulty. They still feared it. Ouais, bah tu Though m'étonnes. the monster's lifeless body lay on the ground, they dared not go near. Were she to repeat the order, they would carry it out. Yet she did not wish to force that on them. Swallowing her own revulsion, she walked up to Gernichora's corpse and set it alight. The air soon filled with the suffocating stench of burning hair and flesh. Sparks belched out as melting fat fell on flame. Until finally, nothing was left of the bloody mistress but scorched bone. The Lyrians resumed their march towards the banks of the Yaruga. They forced their weary legs to maintain a swift pace, and stole no second glance at what they'd left behind. Ah, un trophée en plus. Ah. Ah. Ah ouais, non, mais... Un peu de retenue, voyons. Bon, en tout cas, ils sont fatigués, ils en ont marre. Ça c'est du boulot acharné. Nous continuons notre route. En espérant croiser un petit hôtel, permettant ainsi d'augmenter le moral des troupes. Mais hélas... Une clé. C'est bien, j'ai trouvé une clé. One day, the quartermaster approached with news to report. Alas, bad news. Your Grace, our food stocks have near run out. And about villages, folk have naught to spare, not even to trade. The Queen dispatched small groups of scouts. They were to scour the countryside for hunting camps, beekeepers, charcoal burners, any souls willing to trade food for coin or goods. The first scouts came back around dusk. bien. The last 3 detachments returned not at all. At first, Meve suspected they'd fallen prey to monsters, the beastly or Nilfgaardian kind. Later, she learned the men had left naught of their belongings behind. She'd been soft-hearted toward deserters. This lot decided they, too, would give it a try. That night, Meve lay still but sleepless. Beneath thin covers, she was cold, hungry, irate. C'est dur. C'est dur. Mais bon. Très très dur. Petit éclaireur, voir un peu tout ce qu'il y a. Et pas grand chose. Bon. Towering alders grow thick in Isgith, their crowns weaving an expansive canopy that obscures the sky. Any sunbeams to slip through this twisted thicket scatter in the milky mist below. Thus the marsh abides in a state of perpetual twilight, wherein a sense of time and direction are easily lost. As the force moved along, a glow appeared in the trees,
The Lyrians squinted, their mouths agape in wonder. An orb hung over the water, pulsating, humming. It circled the soldiers, darted off a distance, then hovered as if waiting. A will-o'-the-wisp, that is. Whispered one of the footmen. Believe it's keen to show us something. Meve knew Allez. the wisp could prove treacherous, lead them into a trap. Nonetheless, she followed, though not entirely certain why. Her soldiers seemed eager, she sensed they approved. Yet she was also simply curious. We follow it. Carefully. Weapons at the ready. Allez. Oh, je pense qu'on va s'arrêter là. Ah oui. Bon allez, je fais ça et je m'arrête. As the wisp led the Lyrians down a narrow, winding path, Meve surveyed her surroundings warily. Beads of sweat emerged upon her brow, but her fears in the end proved unfounded. For at the path's end, the troops found what appeared to be a caravan's remains. Its wagons, rot-eaten, half-buried in the bog, had sat there for decades, perhaps longer. Inside the wagons, the soldiers discovered many steel crates. Rust-covered but intact, they contained truly dazzling treasures. Sacks bulging with gold coin, pearl-encrusted goblets, exotic velvets and silks in beads. Blimey. The sheer amount. And here of all places. A footman muttered under his breath. Meve quickly pieced it all together. She too had once ridden in such a caravan, splendid and laden with gold, when she'd left her home to marry. The rest of the story was not difficult to divine. This was a maiden's dowry. She and her retinue lost their way. Isgith proved their grave, unbeknownst to any other. C'était peut-être l'autre, hein? The wisp circled Meve's party, blinked several times, then faded into thin air. The troops resumed their march, Encore? and all seemed in order. Seemed, for soon several footmen were discovered to be gone. Greed had been their ruin. They'd grabbed too much. The loot had weighed them down, and the marsh had embraced them. Mais il est con. Bon d'accord, c'était pas de la rigolade. Ouais, je viens de gagner une fortune en tout cas. Ouais, là il n'y a pas... C'est pas à dire, c'est une grosse fortune que nous avons là. La pas de l'or est toujours présente. Et par contre ce truc est un peu moché. Bon, je pense qu'on va se stopper ici. Donc écoutez, moi j'ai qu'une chose à vous dire, c'est de continuer à regarder, mettre un j'aime et vous abonner bien sûr. Et oui, allez, on va se dire à une prochaine. Bye bye.